tiga kuitan kita di dalam kuitan kita di dalam dunia ini, hatta sampai akhirat. Nah, abah kita, mama kita, nah memang sebab adanya kita di dunia. Abin tuha kita, nang sebab ada akan bini kita, dan guru nang mendidik mentarbiah lawan kita. Ini semuaan ketiga-tiganya wajib kita bersyukur, wajib kita mentakzim, wajib kita menghormati. Kada boleh kita kada mentakzim, kada menghormati. Astagfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذريته أجمعين. ثم إلى روحي من مشايخنا ومعلمينا ووالديهم وأمهاتهم وأصهارهم وزوجاتهم وأولادهم وذريتهم إلى يوم القيامة. وخصوصا إلى روح قطب المنقم الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد سلمان المدني وقطب الأحوال الشيخ يزيد البسطامي تدرون عيسى والشيخ جنيد البغدادي وقطب العلوم الإمام محمد بن محمد الغزالي وقطب البلاد الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البجري كلام بين والشيخ محمد زيد بن عبد الغني سقنبل. وخصوصا إلى شيخنا ومربي روحنا شيخ إلى المؤلف كتاب الشيخ جنيد وعلى كل ما نبي شيخنا وسلفنا الصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل العلم أرفع الصفات الكمالية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الذي خص من شاء من عباده بالماثر الحكمية. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي خصه الله تعالى بجميع كمالات العبودية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تبارك وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. قال علي كرم الله وجهه أنا عبد من علمني حرفا واحدا إن شاء باع وإن شاء أعتق وإن شاء استرق. وقد أنشدت في ذلك رأيت أحق الحق حق المعلم وأوجبه حفظا على كل مسلم. لقد حق أن يهدى إليه كرامة لتعليم حرف واحد 1000 درهم. فإن من علمك حرفا مما تحتاج إليه في الدين فهو أبوك في الدين. قال علي كرم الله وجهه. Berkata oleh Imam Ali karramallahu wajhah, ana abdu man 'allamani harfan wahidan in syaa'a ba'a wa in syaa'a a'taqa wa in syaa'a istaraqa. Al-Imam Ali karramallahu wajhah berkata, ujar beliau,
aku merupakan budak orang guru yang telah melajari akan daku satu huruf. Kembali kepada pembahasan yang telah lewat, masih di dalam pembahasan di dalam rangka menghormati, menta'zim ilmu dan orang yang memiliki akan ilmu. Semalam di pembahasan yang telah lewat, Syekh Jarnuzi menyebutkan bahwasanya orang itu tidak akan sampai kepada martabat ilmu, tidak akan dapat ilmu yang manfaat kecuali dengan jalan, dengan cara orang itu mesti menghormati, mentakzim, membesarkan lawan ilmu tersebut dan mentakzim terhadap orang yang memiliki ilmu. Siapapun orang, apabila orang itu memang memiliki ilmu yang Allah Ta'ala berikan ilmu, maka kita disuruh menghormati orang tersebut. Bagian daripada pentakziman kita lawan ilmu. Selanjutnya Al-Imam Ali karamallahu wajhah ujar sidin, aku budak orang yang telah melajari akan daku satu huruf. Satu huruf yang orang itu ajarkan kepada Imam Ali, maka ujar sidin, aku merupakan budak orang tersebut. Budak itu di zaman dahulu orang yang di bawah sesuruhan orang, yang menjadi hak milik orang. Si budak ini tasarah haja napa ujar patuanan, apabila inya bibinian, seandainya si tuannya hendak mengumpuli, boleh? Boleh? Nah, jar Imam Ali, orang yang telah melajari kepadaku satu huruf saja, maka aku merupakan budak bagi sidin, budak bagi guru tadi. Apabila si guru itu hendak menjual, terserah sidin. Apabila si guru tadi hendak memerdekakan, terserah sidin. Artinya saking ta'zimnya Imam Ali kepada guru yang mendidik lawan sidin, guru yang melajari lawan sidin. Kenapa? Karena perkara yang dilajari itu perkara tentang ilmu agama. Di dalam sebuah hadis ujar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, di antara kelebihan orang yang menuntut lawan ilmu, orang yang senantiasa senang lawan ilmu, ujar Nabi, manintaqala liyata'allama ilman ghufira lahu qabla an yakhtuwa. Ini disebutkan di dalam kitab Tanqihu Qaulil Hafiz fi Syarhi Lubabil Hadis, nang Habib Muhammad baca pada Haji Irkah lah, di dalam kitab Tanqihu Qaulil Hafiz fi Syarhi Lubabil Hadis. Ujar Nabi, barang siapa nang berjalan, manintaqala, berjalan menuju tempat ilmu, liyata'allama ilman, supaya inya berjalan dari tujuannya hendak menuntut ilmu. Artinya kada berjalan haja bang tulah, maka itu jar aku berjalan haja jar. Mun memulai nang para wadah haji ini yang mana berjalan, memulai pasar itu berjalan ke sini. Isa orang, artinya pahamannya, apabila orang itu berangkat menuju satu tempat yang memang tempat tujuannya tadi itu inya hendak menuntut ilmu, ilmu yang dituntut itu ilmu yang bermanfaat, ilmu yang diwajibkan lawan kita, ilmu nang sakira mendekatakan kita lawan Allah, ilmu nang sakira ibadah kita sah, ilmu nang sakira hati kita ini bersih, hati kita ini bagus sangka, ilmu nang manfaat, nang tujuan inya menuntut ilmu tadi bukan karena nang lain, kada hendak minta hormati, kada, karena memang tujuan inya supaya menggugurkan diantaranya, menggugurkan kewajiban yang ada dalam dirinya. Di antara nikmat bukti kita ini kenapa menuntut ilmu,
karena ini sebagai jalan, sebagai sarana agar kita ini diantaranya mensyukuri nikmat akal yang diberi. Karena ada akal, maka kita disuruh menuntut ilmu. Amun orang kada berakal, kada disuruh menuntut. Nah, lantaran ada akal, lalu kita disuruh menuntut. Ilmu yang dituntut ilmu apa? Ilmu yang sakira mendekatkan kita lawan Allah. Ilmu yang sakira jangan mendinding kita lawan Allah. Ilmu yang sakira ibadah kita itu bagus, ibadah kita tuh sah. Ilmu sakira ibadah kita diterima. Ilmu sekira hati kita ini jangan ada sangka jahat lawan orang, jangan ada kesombongan di hati, jangan ada hasad di hati. Nah ini yang kita tuntut, ilmu ini yang kita tuntut. Ujar Nabi, manintaqala liyata'allama ilman, barang siapa berjalan kepada satu tempat untuk menuntut ilmu, nang ilmu tadi berfungsi untuk membaguskan kedekatan inya lawan Allah, membaguskan ibadah inya, membaguskan hati inya, membaguskan bergaulnya inya lawan makhluk-makhluk Allah, ghufira lahu qabla an yakhtua, maka Allah Ta'ala ampuni dosa-dosanya nang halus sebelum inya melangkahkan batis. Qabla an yakhtua, sebelum melangkah batis. Nah, cuma ujar ulama ada di antaranya dosa-dosa kita itu, dosa-dosa kita itu nang diampuni Allah dengan jalan tobat. Makanya kita ini kada ada jalan gawian kita ini sehari-hari itu munyakau tuh jalannya tuh tobat aja, tobat karena kita ini kada pernah di dalam hari sehari itu kada pernah tak salah gawian kita ini tak salah terus, baik itu nang kita sadari ataupun nang kada. Makanya kita disuruh senantiasa bertobat lawan Allah. Jadi ada dosa itu nang Allah Ta'ala ampuni dengan bertobat. Cuma ada juga dosa nang Allah Ta'ala ampuni hanya kada kawa, hanya sekedar tobat. Ada. Mesti orang itu, jaka bahasa kita itu apa? Diberi ujian dulu hanya diampuni, disakiti dulu hanya diampuni. Lalu bahasanya di dalam sini kafaratul dzunub, menghapus dosa dengan jalan orang ini harus disakiti dahulu, orang ini harus diberi ujian dahulu, hanya dosa yang diampuni. Ada di antara dosa nang kayak itu aja. Nah, lalu diberi ujian kita, diberi cobaan kita. Boleh jadi kenapa kita ini diberi ujian, kenapa kita ini diberi cobaan, mungkin dosa kita nang terlalu banyak, bukan mungkin disebujur. Kebanyakan dosa kita nih. Lalu ujian yang datang lawan kita, cobaan yang datang lawan kita, itu sebagai kafaratul dzunub lawan kita, menghapus dosa-dosa kita apabila kita bisa menyikapi dengan sabar lah, bisa menyikapi. Amunnya kada sabar, kada kawa jadi kafaratul dzunub juga, kawa menyikapinya. Jadi ujar guru Bahit, sebenarnya takdir, qada dan qadar Allah Ta'ala itu adalah qadar baik, qadar buruk. Artinya qadar baik, qadar buruk itu sebenarnya setiap ketentuan Allah itu semuaan baik, semuaan baik. Lalu kenapa ada nang ngarannya qadar baik, qadar buruk? Nang maulah ketentuan Allah nang terjadi lawan diri kita itu bisa kada baik, itu lantaran kita kada bisa menyikapi. Dapat ujian kada sabar, kalau kesah gelisah, nah ini nang jadi kada baik. Padahal setiap ujian nang Allah Ta'ala datangkan lawan kita, nikmat nang Allah Ta'ala datangkan lawan kita, itu semuanya baik asal kita bisa menyikapi. Jangankan ujian, nikmat gen kita kada bisa menyikapi, kada baik. Diberi Allah Ta'ala rezeki nang berlimpah, ternyata ini kada bisa menyikapi, dibawanya ke tempat-tempat nang kada baik. Padahal ini nikmat nih bentuknya nih, cuma kada bisa menyikapi lain nikmat jalannya, ya kada jadi nikmat itu. Nah itu berupa gawi apa ngarannya, sesuatu nang nyaman tak, munya kada bisa menyikapi tetap lain nikmat. Kayak itu juga ujian, kayak itu juga cobaan. Apabila kita nih kada bisa menyikapi, maka itu bukan bisa apa ngarannya,
inilah yang menjadi sesuatu itu tuh kada baik. Padahal setiap sesuatu yang Allah Ta'ala jar Tuhan, ikam ni beuntungai kebanyakan beisi dosa, ikam ni kebanyakan maksiat lawan aku, nah kugaringakan. Nah, amun kita bisa menyikapi ini, boleh jadi sebagai kafaratul dzunub lawan kita, menghapus dosa. Jangan kita rapot derajat, kada mungkin kita nih ya kalau lah kita nih kebanyakan dosa, bubuhan wali ya Allah, bubuhan orang-orang soleh, orang muqarrabin, orang arifin, apabila diberi cobaan, diberi ujian, itu semakin mengangkat derajat bubuhan sidin. Ada kita nih ya diberi cobaan tuh ya kita sikapi sebagai kafaratul dzunub barang lawan kita, menghapus dosa barang lawan kita, kebanyakan dosa kita nih, kebanyakan dosa. Jadi jalan kita nih taubat lawan Tuhan, taubat lawan Tuhan. Itu jar Imam Ali tadilah, aku merupakan budak orang yang mempelajari akan daku satu huruf, apalagi guru tuh alahan pada satu huruf lagi menajari, mulai apa nang kada bisa membaca Iqra tah sampai tamat Iqra, sampai tamat Quran, tajwidnya dilajari. Ternyata tuntung mengaji, tuntung bisa mengaji, kada ada rasa takzim sedikit pun lawan guru. Jauh orang ini daripada keberkahan ilmu, jauh orang daripada keberkahan ilmu. Maka itu tuh juga kita telah nang kita berisi anak sesuatu apa ini di kitab ini kan ada dikisahkan Al Imam Harun Ar-Rasyid itu sidin menyuruh anak sidin mengaji lawan Al Imam Asmu'i, menyuruh mengaji nih, disuruh mengaji, ditinggal si anak belajar lawan Imam Asmu'i sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sampai beberapa bulan. Datang Imam Harun Ar-Rasyid, ini orangnya pemimpin, raja, gubernur, cuma alim, datang melihat anak kadena. Manakala datang Imam Harun Ar-Rasyid hendak melihati anak, dilihat Imam Harun Ar-Rasyid ini, si anak tadi menuangkan banyu gesan baudunya Imam Asmu'i. Jadi ujar Imam Harun Ar-Rasyid, wahai guru, wahai Imam Asmu'i, kenapa pian suruh anak ulun ni menuangkan banyu pian bodo? Apa ujar Imam Asmu'i, salah kah ulun ni menyuruh anak pian ni menuangkan banyu gesan bodo? Kada, ujar Imam Harun Ar-Rasyid, kada salah guru. Harusnya jangan menuangkan banyu gesan bodo, harusnya lawan gusuk-gusuknya. Jangan sabalah aja menuangkan, sabalah kada ada berguna tangan anak ulun. Harusnya sabalah menuang, sabalah menggosok tangan pian, sabalah menggosok batis pian. Nah, ini adab orang tua yang alim, orang tua yang pintar, orang tua yang berakal. Nah hendak apa ngana anaknya itu dapat ilmu yang manfaat, ilmu yang barokah. Jadi kita disuruh mentakzim lawan ilmu dan mentakzim lawan orang yang memiliki ilmu. Meskipun orang itu jaka bahasa kita tuh lain guru kita, cuma orangnya berilmu, cuma orangnya alim, tetap kita disuruh takzim. Apalagi pak guruan, maginya kita disuruh takzim. Makanya ujar Nabi dalam sebuah hadis, man nazara ila wajhil alim, lah barang siapa yang memandang, barang siapa yang melihat kepada wajah muka orang yang alim, nazratan, akan satu pandangan, sekali memandang, fafariha biha, cuma dengan pandangan tadi, inya memandang itu dengan pandangan yang apa? Pandangan mahabbah, pandangan kesenangan, bukan pandangan kapaknya ada aja pandangan orang memandang no, apa ngarannya, melihat kayak meremehkan tuh ada. Ketahuan aja, apalagi orang belajar apa ngarannya. Allahumma sholli ala Muhammad. Ilmu apa ngarannya? Ini bubuhan anurnya ada bubuhan kepolisian tuh lah. Ilmu nang apa aja, psikolog kah, nang ilmu kejiwaan lah, bilanya kayak ini, mimik mukanya, orang ini kada menghormati, orang ini menghuluk, ada. Jadi bubuhan kepolisian tuh tahu benar, kita tuh berdusta tuh tahunya, nggak ada ilmunya.
Ada itu memang ada secara apa ngaranya gerak tubuh kita, bentuk tubuh kita. Lah bilanya talingan angka ini orang ini pemalar. Ada. Bila orang talingan angka ini orang ini penyarikan. Bila talingan ini orangnya pemurah, ada alamat, ada tanda. Nah, orang ini jar Nabi, man nazara ila wajhil alim, barang siapa orang itu memandang kepada wajah muka orang yang alim, cuma apa? Dengan satu kali pandangan. Cuma pandangannya tadi pandangan yang memang pandangan mahabbah, pandangan cinta, pandangan senang, pandangan hormat. Jar Nabi, khalaqallahu ta'ala min tilkan nazrah, Allah Ta'ala ciptakan, Allah Ta'ala jadikan dengan sebab pandangannya yang rasa senang, rasa mahabbah, rasa cinta lawan orang alim tadi, malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, seorang malaikat nang mana malaikat tadi senantiasa memintakan ampun gesan ina sampai hari kiamat. Ini kita memandang muha orang alim dengan pandangan cinta, pandangan mahabbah, pandangan senang, melihat orang alim itu senang himung. Maka ganjaran nang kaya ini ujar Nabi, Allah Ta'ala ciptakan seorang malaikat nang mana malaikat tadi memintakan ampun lawan inya ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat. Bayangkan, ini pandangan si murid, pandangan orang biasa memandang kepada orang alim dengan pandangan mahabbah. Kayak apa ya? Kayak apa apabila nang memandang itu si guru lawan si murid dengan pandangan mahabbah, kayak apa? Si murid aja nih, orang biasa aja memandang orang alim kayak ini. Kayak apa si guru punya memandang lawan si murid dengan pandangan mahabbah? Masya Allah ini luar biasa ini ganjarannya lah. Jadi kada sedikit orang yang dengan sebab pandangan telah dari orang alim tiba-tiba bulik daripada rumah tuan guru tuh, bulik daripada rumah orang yang alim tadi, bulik daripada rumah habib tadi, berubah orangnya. Kada sedikit orang yang kayak itu. Ada kalau kisah, ini kisah nyata, siapa di Jawa toh, Allahumma sholli ala Muhammad, nang hadir haul guru sekumpul siapa? Gus Fuad Pleret. Tahu lah, Gus Fuad itu orangnya muhibbin benar lawan guru, sampai di pondok pesantren Sidin itu syair-syairnya kan syair sekumpul berataan, syairnya sekumpul berataan, saking mahabbahnya Sidin itu di antara sebab Sidin itu memang ada juga dari guru Sidin kayaknya ikam ada nang ikam kayaknya beisi guru seorang murabbi ujar paguruan Sidin nih, cuma ikam kada kau bertamu lawan guru tadi kecuali guru tadi sudah meninggal dunia, ujar paguruan Sidin, ujar paguruan Sidin. Nah, Sidin ini kisahnya ada seorang tentara, seorang pejabat lah, seorang pejabat negara hendak meninggal dunia. Jadi hendak meninggal dunia apa? Gelisah, keluh kesah telah datang si keluarga ke wadah Gus Fuad, minta banyu lawan Gus Fuad. Dibersihin banyu. Habis diberi banyu, setelah diberi banyu, ternyata habis meminum banyu Gus Fuad tadi orangnya tenang sampai sakaratul mautnya nyaman. Nah, lalu timbul jar Gus Fuad di perasaan Sidin nih, boh bahasa kita tuh lah berkat banyu kubang ya lah, mun kita itu ya lah bejar ngintu jar gara-gara tiupan guam lah timbul artinya nih gara-gara banyu kurang nih anak nyaman sakaratul maut. Ternyata apa? Di dalam mimpi Sidin bertamu lawan guru di sakumpul lah, tamuan guru sakumpul. Ujar Sidin, bukan karena banyu ikam orang itu nyaman hendak sakaratul maut, kada. Orang itu kenapa nyaman sakaratul maut dengan sebab satu aja, karena waktu inya hidup pernah satu kali bersalaman lawan aku jadi sekumpul. Wah, di sini Gus Fuad hantak nih. Nang asalnya apa Sidin merasa surang dan inilah surang nang harat. Oh, ternyata ada dengan nazrah berpandangan dengan sekali orang nang alim
dengan sebab satu kali bersalaman dengan orang nang alim, sakaratul maut dimudahkan oleh Allah. Nah itu diantara sebab sidin mengaji ke lawan guru di sekumpul. Bahkan diantara kisah sidin, apabila memang rasa syauq rindu lawan guru tuh memang hendak benar bertamu, guru tuh hadir. Ini orang nang makam nang mahabbah itulah, makam mahabbah dah, orang nang makam cinta. Asik orang ya, asik orang. Jadi jangan heran lah orang nang terkadang apa ajar guru aman lah ngaran orang mahabbah, terkadang ngaran asik ya main PS gini aku aja petang malaman lah, ini asik, ini asik. Apalagi orang nang mahabbah lawan ilmu itulah dalam perkara ilmu. Kullal layali sahran jar sair, ya Allah khabir itu. Kullal layali sahran, paham juga udah lancak dibaca, cuma kada mengerti, khabir itu syair orang asyik. Makanya guru sekumpul baca khabir itu menangis, itu syair orang kerinduan. Ada yang ini khabirnya tertawa ya, syair sedih tertawa, sudah syair nang apa, syair nang senang gembira menangis. Kawan kenapa menangis? Ini syairnya apa? Syair nang remeh apa? Ya Thaibah kan syair himong nih, ya Allah. Syair himong nih menangis. Kenapa jar kawan menangis? Sekalinya betis rastong dijejak kawan. Cucu kayak rastong terjejak. Aku jar kata perkara syairnya gini, rastong kok ini hancur. Cucu kayak jar kawan, salah aja kawan, lain babnya. Ini syair lucu nih, syair himong, jangan menangis. Tak arit sidin. Ada kalau kisah kisah katanya ini orang pernikahan mana lah. Kisah orang di orang babe bailang kepada tuan guru, bilang udah tuan guru, artinya datang udah tuan guru, ulun ni guru minta maaf lawan pia, napa jin habar minta ridho lawan pia, napa habar kata guru ulun ni ada salah lawan pia. Kada di sini kenapa? Kau mau apakan gam? Mau apakan? Ini lain kisah semalam tuh lain lah, bilang nih versi kedua ini ya, versi kedua. Banyak aja visi kisah aja. Versi kedua. Jadi, ayo guru kenapa? Kuredakan mengayakan dunia akhirat. Bersalaman, selamat. Nangis bersalaman. Jadi guru kada apa ida ampe dah apa ampe je bersalaman dah. Sudah ada kau mau apakan? Kada apa presiden, pokoknya kesalahan kamu kau ampuni, bila aku salah aku minta maaf. Tetap pada aku melapas tangan tuan guru nih. Tetap pisit. Makin sini baju makin berpisit mah. Kenapa jar guru? Sekalinya ini guru aja kada masalah nang mapakan biat nih. Ini sudah beres dah. Ini sebuting lagi masalahnya. Kenapa jar siden? Si singut tak kait di cincin guru. Cucuk kai. Kamana guru bacaan meiringi. Kenapa jar guru? Kuma apakan sudah jar siden? Tarik sidin meiringi, ya, kesini meiringi, napa aja sidin? Oh sekalinya cincin, sisigut kepanjangan, tak kait di cincin guru, cucuk kai, loh meiringi terus, ya hati-hati sisigut terlalu panjang. Gurunya juga ya kalau cincin 5 hibak kayak lah, 10 cincin, mulai jabrut sampai kaki ada, ini hendak mau melakukan sunnah kah, hendak berjualan. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi suruh kita telah memandang lawan orang nang alim, tuan guru, habaib nang alim. Kita suruh dengan pandangan rahmat. Nang sekira dengan memandang sidin tadi kita dapat rahmat dari Allah. Ini ganjaran yang kayak ini adalah Allah Ta'ala ganjar dengan sedemikian rupa. Ini nang jadi pikiran kita, nang jadi pikiran kita nih. Ini si murid, ini orang biasa memandang lawan orang alim dengan pandangan bahagia, dengan pandangan senang, dengan pandangan rahmat. Bayangkan nih, kita bayangkan kayak apa seandainya nang memandang ini si guru. Pokoknya guru tuh sayang bener lawan murid. Oh, manilah. Nang kayak ini aja Allah Ta'ala ciptakan malaikat memintakan ampun. Apalagi orangnya nang si guru memandang dengan pandangan rahmat, Allah Ta'ala ampuni dosanya. Makanya dalam sebuah hadis, ad-dunya mal'unun mal'unatun wa ma fiha. Dunia ini dilaknat berataan. Seberataan dilaknat.
dan apapun yang ada di dalam dunia ini seberatan dilaknat Allah. Illa salasatun, kecuali 3 nang kada dapat laknat Allah. Pertama, alimun, orang alim. Makanya kita disuruh para orang alim supaya kita ini jangan terlaknat, supaya kita makan jangan makanan yang dilaknat Allah. Wa muta'allimun, orang yang mau belajar, orang yang menuntut lawan ilmu lepas daripada laknat Allah. Nang ketiga, wa dzakarallah wa mawalah, dan orang yang senantiasa inya itu ingat lawan Allah dan apapun yang berhubungan lawan sidin. Nah, lawan orang nang kaya ini, manakala kita dipandang sidin, maka dosa kita diampuni Allah. Nah, beruntung kita, beruntung baparak. Walhasil baparak orang alim itu kada ada ruginya, baparak orang nang soleh itu kada ada ruginya, kada ada ruginya. Itu nikmat nang ganal, nikmat nang ganal. Makanya disebutkan di dalam sebuah hadis, di dalam kitab karya Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, kitab Minhajul Muta'allim, itu ada sebuah hadis diriwayatkan ujar sidin, ini dikutip dalam kitab Minhaj. Dalam kitab Minhaj dikisahkan bahwasanya ujar Nabi SAW, manakala ditimbang inilah hamba-hamba Allah, makhluk-makhluk dikumpulkan ditimbang amal baik dan amal jahat, ternyata ada golongan ini apabila ditimbang jauh timbangan amal baiknya kalah ketimbang amal jahat. Artinya banyak amal jahat pada amal baik. Nah, timbangan mereng. Maka disuruh orang-orang ini oleh malaikat masuk ke dalam neraka. Masuk ke dalam neraka. Manakala orang tadi madhahabu, manakala mereka berjalan menuju neraka, ujar Allah Ta'ala, wahai malaikat, wahai Jibril, takuni wa lawan hamba-hambaku tadi, apakah manakala inya ketika inya di dalam dunia, pernahkah inya duduk dengan orang alim, berkumpul dengan orang alim, berkumpul dengan orang saleh, dan berkumpulnya tadi dengan kumpulan pandangan nang rahmat. Tulak malaikat Jibril, takuni, wahai fulan bin fulan, wahai fulan bin fulan, pernahkah ikam manakala di dunia berkumpul dengan orang alim, sekedudukan dengan orang soleh, sekedudukan dengan orang-orang mulia, orang-orang yang taqarrabin, dekat dengan Allah? La, jarnya kada pernah. Nah, putus dah nek, ya Allah, berjalan pulang, sambil berjalan bulik pulang Jibril, wahai Allah, ya Jibril, mereka kada pernah ketika di dunia berkumpul dengan orang alim, berkumpul dengan orang saleh, berkumpul dengan orang-orang yang muqarrabin. Ujar Tuhan, wahai Jibril, takuni pulang, takuni bubuhannya itu, apakah manakala inya di dunia inya ada rasa mahabbah cinta lawan orang alim? Tulak pulang Jibril. Apa ujar Tuhan? Amun inya ada rasa cinta, rasa mahabbah dengan orang alim, fa'aghfirullah, maka aku ampuni. Tulak pulang Jibril. Jibril, wahai fulan bin fulan, wahai fulan bin fulan, ketika di dunia ikam mahabbahlah lawan orang alim, ikam cintalah lawan orang alim. La, jarnya ulun ni kada tahu di tuan guru kin kada tahu yang mana cinta. Kada pernah juga. Bulik pulang Jibril, kada pernah Tuhan. Ujar Tuhan, wahai Jibril, tanyakan kepada mereka, apakah mereka memiliki kawan, teman shadiqun masduq, kawan nang kawan tadi orangnya cinta lawan orang alim. Barakat kawan jadi, barakat kawan. Bulik pulang Jibril, wahai fulan bin fulan, wahai fulan bin fulan, apakah buan ikam manakala hidup di dunia pernah berisi kawan, nang kawan itu orang cinta orang alim? Nah, apa ujar Jibril, ujar orang tadi, bala, inggih, ulun ada berisi kawan, nang kawan tadi orangnya parak lawan tuan guru, nang kawan tadi orang cinta lawan tuan guru. Maka ujar Jibril, disampaikan kepada Allah, fa'aghfirullah, ku ampuni buan. Dengan sebab kawan, dengan sebab kawan. Makanya kita disuruh di sini babnya ta'zim lawan ilmu dan ta'zim lawan ahli ilmu. Orang yang memiliki ilmu kita disuruh mencintai, disuruh mencintai. Jangan sampai
kita memusuhi lawan orang nang dicintai oleh Allah. Apa mun sudah nangka ini ujar Allah Ta'ala, memusuhi lawan orang-orang nang parak lawan aku, dekat-dekat lawan aku, maka aku makan perang. Memusuhi perang lawan Tuhan, siapa nang menang? Jelas sudah kita nang kalah, jelas benar kita nang kalah sudah. Teruslah, waqad ansyadtu bi dzalika, dan ujar Bangarang aku sebutkan sebuah syair pada yang demikian itu, raaitu ahaqqal haqqi haqqal muallimi wa aujabahu hifzan ala kulli muslimi. Aku jadi melihat akan sepaling berhak, sepaling hak nang hak itu adalah haknya seorang guru, wa aujabahu hifzan ala kulli muslimi, dan hak seorang guru tadi wajib, bahkan sangat wajib menjaganya terhadap setiap muslim. Disuruh kita menjaga, disuruh kita memelihara. Laqad haqqa ayyuhda ilaihi karamatan li ta'limi harfin wahidin alfu dirhami. Dan sungguh ujar Sidin, berhak bahwa diberikan hadiah kepada seorang guru tadi sebagai bentuk karamah, sebagai bentuk penghormatan, sebagai bentuk pentakziman. Kenapa? Li ta'limi harfan wahidin, karena si guru tadi melajari satu huruf. Ini mengambil daripada perkataan Imam Ali tadi. Berapa hadiahnya? Ujar Sidin, alfu dirhamin. Dirham itu apa? Duit emas kah, perak kah? Ini kan ada dirham, dinar lah. Dirham apa? Perak lah. Nah, perak 1000 perak, 1000 sebiji huruf, sebiji huruf. Artinya saking apanya, disuruhnya tuh kita mentakzim lawan ilmu tuh, saking diperintahkannya kita mentakzim lawan orang yang ahli lawan ilmu. Satu huruf aja nih, satu huruf 1000 ujar Sidin. Kita disuruh bahadiah, ayyuhda, disuruh bahadiah, dihadiahkan. Ini kan makanya ujar syair, ayyuhda, dihadiahkan. Jadi lawan guru, lawan orang nang soleh, lawan orang-orang alim itu bahadiah itu pun masih kasar kata-katanya. Jangan basadakah. Guru jar, ulun guru ajar ada hajat bang. Ya. Alhamdulillah hajar ulun kabulna aja basadakah lawan biat mah basadakah. Julun dia muntah itu almarhum Alim Suhaimi, Allah yarham, dan sinda petah rahmat dalam kubur. Nah, Sidin ada di antara murid telah manakah tuntung sembahyang hajat mampluk kini nang si pengundang tadi naja guru anu alim ulun bersedekah lawan pian, oh buntung aja Sidin, aku kadang menerima sedekah buntung aja ikam Sidin tamatlah diraha, tamat menerima buka jirin kitab Fiqhul Wadih suruhin buka kitab, di dalam kitab Fiqhul Wadih buntung aja amun mulai atas ke bawah ngaranya sedekah, amun si murid lawan perguruan ngarannya hadiah. Aku kan menerima sedekah aja Sidin. Umah aja ka bahasa kita tuh lah kayak sarbit sebukan di muhaan nah. Kada terima guru, kada terima Sidin. Bukan yang kita Fiqhul Wadih. Ngangaran sedekah itu minal a'la ilal adna. Daripada orang nang di atas, kita bersedekah tuh lah orang minta-minta. Berarti kan posisi kita nih di atas pada orang yang meminta nih. Basi kita tak mampu pada orang yang meminta. Amunnya hadiah lawan guru, itu posisi guru tuh di atas pada kita. Lawan kuitan kan dicocok juga dia kuitan tuh harta kita tuh harta kuitan. Harta kita tuh harta kuitan. Bah jar bersedekah begini kata cocok lalu lah bahagia gilung kuitan tuh luput. Apalagi bersedekah. Dan julung kuitan tuh nambah ampun pian. Lawan guru na guru ampun pian. Nah itu adab loh, min babil adab, min babil adab. Disuruh kita telah, ini berbunyi kada? Sudah kah? Sudah, sudah agak dek, sudah isya. Apa ada mendengar? Jualan kada mendengar. Dikit lagi lah, dikit lagi. Fa inna man 'allamaka harfan mimma tuhtaju ilaihi fid dini
fahuwa abuka fiddin. Maka ujar Sidin, ujar Syekh Jarnuji, bahwasanya orang nang melajari akan engkau satu huruf mimma tuhtaju ilaihi fiddin, nang mana huruf tadi, ilmu tadi, satu ilmu, nang mana ilmu tadi kita perlu di agama tuh, tak pakai ilmu tadi, tak pakai. Guru melajari fikih perkara sembahyang lah, kan tak pakai nih. Guru melajari tauhid tak pakai, guru melajari tasawuf tak pakai. Nah, ini ujar Sidin, fiddin fahuwa abuka fiddin. Ini abah ikam pada agama. Ujar Nabi dalam sebuah hadis, abauka salasatun. Abah kita ini, abah engkau itu ada tiga, ujar Nabi. Pertama, abuka allazi waladak. Abah nang melahirkan akan engkau. Katanya abah, bang, mama juga. Cuma sabab abah kalau katanya mau, bang. Kada ajar guru mama ulun tuh Maryam, jujur kan Maryam. Kada abah ya lah, dia sekali diselidiki bah. Kebanyakan adamnya sekalinya. Alah, ada mau pertama abu kallaji waladak, abah nang melahirkan kita, nang sebab menjadi ada kita di dunia nih. Nah di sini na ujar guru toh, di sini ujar guru, kada ada alasan seorang anak kada kawa berbakti lawan kuitan, kada ada alasan. Kada kawa ulun berbakti lawan kuitan, kada kawa berbakti lawan abah, kada kawa berbakti lawan mama. Hanya imbah beranak dibuang kuitan dari sungai. Hanya imbah beranak timbai kuitan dari semak-semak. Hanya imbah beranak anda kuitan dari muka orang kada tahu. Sekali sudah surang gana sukses, ya Allah, sukses, harta banyak, alim sugih, kada dejar kuitan kada sudah mahrong. Jadi ulun kada kawa berbakti lawan kuitan. Ujar siapa kada kawa berbakti? Anak tambah balik di mikrofon. Jadi siapa kada kawa berbakti? Pokoknya kada ada alasan si anak tuh kada kawa jalannya berbakti lawan kuitan. Pasti ada jalan dan harus. Kada kawa ulunnya kuitan, mana tahu imbah lahir di andak panti asuhan sudah. Kada kawa bakti ulun. Mahrung kan kada sidin. Di mana jalan kita berbakti? Kita ada di dunia ini gini, syukur sudah. Jika kada kuitan siapa nang madakan? Sabab kuitan nih, sabab kuitan nikmatnya kita ada di dunia ini, nanti ada akan di dunia ini lewat sabab parantara kuitan. Mintu jalan kita berbakti meskipun kuitan kada maharong. Apalagi disekolahkan, dikawinakan, nyamannya. Apalagi bebini ke pulang presiden. Maginya lalu kita alasan kada ada jalan kita ni kada berbakti dengan kuitan, kada ada jalan. Kada kawa aja berbakti itu kebungulan aja, kada berbakti tak. Kabungulan kita aja, kada kawa bakti dengan kuitan toh, kada maharong kuitan tetap wajib bakti, tetap wajib bakti. Hah, lapah pian usaha ikhtiar untuk mau menjadikan kita. Takuni orang jar, takuni orang. Anu jar, lapah mana jar lah, bohuma lawan nangin toh. Ini lawan nang kumpul lawan bini nih, lapah mana sar, bohuma sarai. Lawan berkumpul bini lapah mana? Apa dia? Lapah mana? Bohuma maanu minyak ya kala maamas lawan maanu bini lapah mana? Kayak jai maamas lapah mana? Ambil mendumping nih, lapah maanu bini kah? Lapah mangkat minyak kah? Mendumping kah? Atau apa bohuma kah? Ujar sidin, aku lapah nang ini, berarti mangkat bohuma. Bohuma sini kada telanjang, nang ini telanjang sini. Lapah ada pada telanjang sini kayak apa lagi? Kada syukur kita diadakan ada apa? Bontong benar hidup. Nah jadi pertama abu kalladhi waladak. Nang kedua abu kalladhi zawajaka ibnatak. Abah nang mengawinakan anak sidin, anak bibini sidin lawan kita bintuha, kuitan juga itu. Kuitan juga. Jangan kada tatahulan bintuha.
Aku aja anaknya aja, hendak aja lo kata calon sidin aja. Oh be, ingat untung ay. Yang kada bintuha tuh kada bini kita. Kada aja aku hendak lawan bintuha. Aku hendak anaknya aja bujur ay, bujur. Cuma sabab lontong, jangan dilupakan sabab. Hidup ini jangan melupakan sabab. Cuma jangan tersinggah di sabab juga. Jangan melupakan sebab, jangan tersinggah di sebab. Oke, ini berujung bakal hitar son bini. Jadi pintu hatu kuitan kita. Makanya kadada nangarannya mantan bintu ha kada. Adalah. Nauzubillah, jangan ulun kitnya lah. Ngarannya pisahan kan tindak ulun. Janganlah. Orang tuh kawin. Pisahan non bini. Kalau pang bintu hatu mantan kan ada pemantan. Kada ada mantan bini, ada mantan bini. Bintu ha kada ada mantan bintu ha. Anak kada ada mantan anak. Tetap kuitan kita. Jadi wajib juga kita bakti lawan sini. Wajib. Nang ketiga, abu kalladzi allamak. Abah nang melajari ikam agama, melajari ikam ilmu. Bahkan ujar Nabi, wa huwa afdaluhum. Ini nang afdal di antara nang tiga. Si guru nih, afdal daripada nang bertiga ini. Cuma guru nang harat tu sih dan kada ada lah guru nang harat tu kalau apa bahasa kita menguluh lah. Lawan aku aja kada ada guru nang harat tu semenyuruh ikam buntung lah bakti lawan kuitan. Bakti lawan gitu guru nang harat tu. Ada yang ini kada lawan aku aja lagi jar. Jangan tahu lagi kalau kuitan ingam. Jangan tahu lagi kalau minta ikam kada ada nang kaita. Kada nang kaita. Itu tiga kuitan kita di dalam kuitan kita di dalam dunia ini, hatta sampai akhirat. Abah kita, mama kita, nah memang sebab adanya kita di dunia. Abintuha kita, nang sebab ada akan bini kita, dan guru nang mendidik mentarbiah lawan kita. Ini semuaan ketiga-tiganya wajib kita bersyukur, wajib kita menta'zim, wajib kita menghormati. Kada boleh kita kada menta'zim, kada menghormati. Apalagi makan non bintuha itulah ngatakan isa ulah tempat lagi dilah makan non bintuha teh ngatakan pasan sebuteng bila makan non bintuha karena bila makan non bintuha ta bila makan non bintuha nah iwak disediakan bini ya Allah, sayur sediakan, nasi panas sediakan, pupuyun yang panas-panas sediakan. Cuma pasan sabuteng. Bila mengibit iwak tah, bila mengibit jangan mengibit kepalanya dulu. Katakan makan non bintuhan lah. Bila mengibit jangan mengibit kepalanya dulu. Bujuran, tampar sidin. Percaya aja, umajar. Kada kepalanya aja kada dagingnya, ya. Makanya pokoknya katakan bilanya makan non bintuha lah jangan mengibit kepalanya dulu. Tampar sidin jujur percaya aja kepala bintuha dia nanti gibit. Kepala iwak itu kayak buk gitu. Orang kepala iwak nih kepala bintuha digigit. Allahu Akbar. Jadi itulah artinya harus kita timbulkan di diri kita rasa haibah, ta'zim, hormah lawan ilmu, hormah, ta'zim lawan orang yang memiliki ilmu. Wabil khusus perguruan kita. Nah di situ lah nang anak daripada Imam Harun Ar-Rasyid kan tadi berguru lawan Imam Asmu'i. Di dalam kitab lain Imam Harun Ar-Rasyid ini mau mengguruakan anak, menjulung anak berguru lawan Imam Kisai. Nang si anak ini tahu benar arti berkah tu tahu benar arti sekira dapat ilmu manfaat tu berebut berdua bading mambil sandal perguruan berebut. Ujar Imam Kisai jangan berebut sebuting seorang kiri kanan. Ini berebut juga ambil sandal perguruan bulik. Mereka ada yang ini mentahnya bahkan di dalam riwayat ada beberapa ulama itu apabila si guru mengajar, nah sandal gurunya dibawa. Bahkan di dalam Imam siapa? Sahabat Rasulullah Abdullah bin Mas'ud
itu bila Nabi pengajian, sandal Nabi itu dirasuk siden. Kan siden itu apa? Bahasa kita cebol kah? Awak rendah. Jadi siden itu nah, pokoknya sandal si Rasulullah itu hibak tangan siden ya. Nah, bila Nabi pengajian, nah sandal. Makanya bergelar wisadatu Rasulillah, na'lai Rasulillah. Bergelar siden tuh. Gelar siden ya, wisadah Rasulullah. Orang yang senantiasa menyediakan paguringan bantal Rasulullah, Abdullah bin Mas'ud. Orang yang senantiasa membawa sandal Rasulullah, Abdullah bin Mas'ud. Padahal orangnya dari segi apa ngarannya? Dari segi zahir kekurangan, cuma dari segi keilmuan banyak riwayat hadis datang dari Abdullah bin Mas'ud. Karena orangnya senantiasa khidmat lawan Nabi. Oh, membuahkan sandal. Ini sandal perguruan dilincahin. Hati-hati telah ta'zim kita, ta'zim. Wa kana ustadzuna Syekhul Imam Syadiduddin Asy-Syairazi yaqul wallahu a'lam bis-shawab. Minta halal minta ridha. Mudah-mudahan Allah taala ampuni segala dosa dan kesalahan kita. Mudah-mudahan Allah taala ampuni segala dosa dan kesalahan kedua orang tua kita. Mudah-mudahan Allah taala ampuni segala dosa dan kesalahan guru-guru kita. Mudah-mudahan Allah taala jadikan anak-anak kita anak-anak yang saleh dan salihah. Mudah-mudahan Allah taala kabulkan segala hajat-hajat kita. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tidak matikan kita kecuali dalam keadaan husnul khatimah. Ala hadhihi niyyah wa kulli niyyatin salihah wa ila hadratin Nabi Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhama malaikatil muqarrabin. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma tahhir qulubana min kulli wasfin yuba'iduna 'an musyahadatik wa mahabbatik wa amitna 'ala sunnati wal jamaah. Rabbana atina fid dunya hasanatan وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم فضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم سبحان الله